saldebin pandan 20 an, mo delo koule, ala. Mem kantite li koule. Mem kantite li koule. Pa neseser met robine, parski taler li pou aret koule la. Li plin, la nou plin li pou nou begne, get mo ti saldebin. Mo enn ti twalet, pena sas-dlo, pena nanye. Twalet la, li koumsa toultan li. Pa pou kapav aranz plis ki sa, pena swa la, pa pou kapav fer plis ki sa, pli extra ki sa. Bann delo la, zot al ladan, kouma li plin, fini, li deborde, pa pou gagn debouse, pa pou gagn nanye la, bann la pa rant isi, pa vinn debous nanye. Dayer, ti ena enn lot twalet laba, ti ena enn lot twalet laba, nou bizin les li bouse, twalet la plin la. Ler nou fer enn lot trou par isi, pou delo la, pou soz ale partou, ena menol kaka mem dan lakour la, la. Zot pou gagn tou isi mem la, enn lakaz 20 an, an. Enn lakaz inn pouri mem, mo montre zot ankor. Get lafnet kouma ete, get lafnet. Mo pou met koulou ladan, pa pou kapav met koulou, kouma to met koulou partou pe grene, tou pe desann, en. Get sa, sa la. Montre zot, en. Partou lezour mo tire, mo zete sa. Mo netwaye, en. Sa mo'nn fer mo garson met enn soz lao la, parski mo garson inn koul ladan. So bout lekor inn rant ladan, kan lapli la tonbe, sa. Mazinn zot kantite delo, en, gete, yer lapli ti tonbe, tou sa. Sa ankor mouye la. Ankor mouye la, gete. Aster la ki li pe donn mwa, li pe donn mwa wifi. Pou mo met dan mo televizion inn mouye, ki tranpe, ki fer li pa vinn gete kouma mo sitiasion ete, kouma mo lakaz pouri. Be ki mo pou fer ar wifi, mo pa mont lor Facebook nanye mwa. Get mo ti foye la. Sa mo foye ankor, mo pena nanye, mo pena kas pa kete. Mo met mo ti mo asiz la, mo met enn ti sez, mo kwi mo manze la. Mo fini ramas mo dibwa pou li pa mouye dan lapli. Frizider inn kase, laport inn kase, laport dekapotab. Nou bizin pran, nou azoute, parski nepli ena matla, tou matla inn fini. Matla inn pouri ar delo, kan al laba, al deboute 2 zerdtan pou gagn ti kas delo, 180 roupi, pa ki ete la, la. 3 zour, to al debout laba pou to gagn kas delo, to gagn kout gaz, to pou kapav aste matla ar sa? Pa pou kapav, nou remet li sek lor lakord, nou remet li. Mo pa pe le rant dan trin, mo pa pe kont trin, se pa ki, kouma apel sa, mo pa pe kont nanye mwa. Be si ena kas pou li aranz bel bel trin koumsa, li pena enn ti kas pou li donn mwa pou mo gagn enn lakaz mo reste. Apre lerla li pe anvi vinn premie minis, mo pa le sa bann kalite premie minis sa mwa. Mo le enn premie minis ki kapav diboute, vinn tir dimoun dan lamizer. Pa vinn rod trwa lakrwa, se pa de lakrwa, trwa lakrwa, nanye pa pou gagne la. Les li, mo ava dans makarena ar li, pa fer nanye. Mo pli sir kan mo pou dans makarena ar li, mo pou ena enn ti lakaz. Kan li a kokin zot, li ava donn nou. Nou bann abitan Long Gertol, nou abit la pandan 25 an. 25 bann lane ki nou res la. Kot le gouvernman aktiel inn met enn proze ki li dir li pou fer lozman sosio. Nou toutafe dakor avek proze ki li mete. Me la kot zot inn dir ki pou reloz bann dimoun ki ena bann lozman tanporer, ki zot inn pran 96 fami, ki zot inn al reloze dan Nouvo Longère, nou ena 54 fami ki res ansien. Me sa 54 fami ki reste ansien la, sa 54 fami la, se bann dimoun ki'nn res la pandan 25 an. Sa 96 ki'nn al lao, se bann nouvo. Ena ki'nn tann dir ki ena lakaz ki pou monte, inn koste kat fey tol, finalman zot inn al dan Nouvo Longère. Nou toutafe dakor. Me la, seki nou, nou pe demande, kan inn fer relozman, kan inn fini fer relozman, inn fini avek nou. Sa 52 fami la inn res la, inn res la, okenn personn, le gouvernman, ni li NHDC, pou li vinn get sa 54 fami ki reste la, la ki vinn dir zot, ki vinn donn nou lagaranti ki ena enn, kan nou pou al rant dan sa nouvo lozman ki pe monte. Nou, seki nou pe demande, ti ena 25 miliar, mo krwar, ki ti gagne avek gouvernman Arabi, lepok Soudan. 250 milion ki ti gagne avek gouvernman, ki Soudan ti vini limem, li ti vinn donn lagaranti ki'nn gagn sa pou fer lozman pou bann dimoun dan Longère. Mo poz mwa lakestion, kot sa kas la ete? Kan li dir ou koumsa, vini madam, ou dat si le 3. Le 3 kan ou ariv laba, bann la resevwar ou, li dir ou koumsa, madam, ou'nn amenn tou, pansion, lot, lot, oke. Li vinn dir ou koumsa, amenn 90 000. Si nou ena abitan dan Longère, kot nou pou al gagn 90 000 roupi? Ki serve ki zot inn fer pou zot vinn dir plis kot zot inn fer enn site visit lot zour, kapav dir zot inn met kouto anba lagorz bann abitan. Kot zot dir bann abitan pa poz kestion. Pena okenn kestion ki pou koze, apre ki pou koz sa. Nou, nou ti anvi demann minis lozman la, san pas par personn, vinn la, vinn isi dan Lonzer, nou montre li dan ki sitiasion ki nou pe viv, ki sa bann dimoun la inn viv pandan 25 an. Parski li asiz laba dan so biro li. Li pa kone ki kalite problem ki ena isi dan Lonzer. Lonzer nou kone, kot boukou dimoun zot pankor resi koumsa pa sikav. Mo kone kan sa sone parfwa dan bann plas, ena lorey, bat dan nou leker. Mo bizin dir sa, selman nou manz kou parski nou kone lalit, nou pe manz lalit la pou enn zour, nou kapav retrouv ledevan. Sa bout Lonzer ki nou pe dir, ena lot kote nou pe koz bout, parey madam Edouard pe koze la, kapav. Parski nou ti toultan enn sel, nou konn, sa 20 an ki mo pe dir la, sa 20 an la, mo konn depi laba ziska la, mwa. Nou zenn, nou konn lasoufrans, tou le lane nou zenn ansam. Parfwa kout gaz tou. Enn konba zis pou nou kapav trouv enn solision. Ou pe trouve la, sa lane la mem fek ariv nou. Me li koumsa. Mwa, seki sagrinn, seki sagrinn, kan mo tann, mo dir sak kwin reynion, me zame zot parol resi an konsiderasion. Enn bann konserne, li vinn dan sekter kot nou, nou kontan nou osi, parski nou trouve ki pe pran nou an kont. Selman nou kontan, letan pe ase larzan vini, nou pa gagn drwa kominike, lot fini dir, "Bous labous." Bous, me ki, nou anvi kone ki pe amene de nou. Ki ankor pe anvi amene enn zanfan kouma nou? Nou pa kont, mo dir, kan pe koz nou, nou gagn fer mal. Me se trouv sa fer mal ki nou pe gagne la, bann frer. Nou pa pe demann sipa kwa, nou pe demann enn ed pou sak lane nou aret al galoup divan laport. Kot nou al gagn kout gaz, nou pa bizin dir la minister. Respe osi, ou rod anvi ed nou, me enn edasion fer mal, fer mal, vremem fer mal. Mwa, big up, respe, mo dir zot, kontign zet enn ley lor nou, nou pa enn bann move zanfan nanye nou. Nou pa dan nou lakaz, nou pa manz salte nanye nou. Zot kapav trouv lakok koumsa rant andan, zot pou retrouv leker, Lonzer, respe. Mo ti pe anvi dir, get mo res la depi mo ena 3 an. Mo gagn 29 an zordi, mo ena kat zanfan, mo zanfan pe grandi isi mem. Get kan fer proze lakaz, inn dir tir dimoun la osi, nou dakor, nou res trankil, nou pa'nn lager. Sa prouv zot ki nou pa enn bann move dimoun anba isi nou. Me depi bann la inn al lot kote laba, mo pankor trouv enn minis koste la pou dir nou ki pou fer ek nou, ki pe rod fer ek nou, nou pa pe konprann nanye. Dimoun pe gagn led par isi, dimoun pe gagn led par laba, me nou la pankor tann ditou ki pou fer ek nou. Sa ki mo ti anvi kone mwa, omwin minis la, li'nn tir dimoun, li'nn met laba. Apros ek nou, vini dir nou enn koze. Kan ti fer reynion, koumansman ti kriye tou dimoun ti amenn dan legliz, ti fer reynion. La, kan fini tir 96 dimoun la, isi pa tann nanye. Leta poto la ti tonbe. Nou bizin ramas. Gagn bann kamarad vini donn koudme la, met de poto dibout ek enn traver pou tini sa la. Li deza pe tonbe, wi. Sa pano la inn atas lek lakoz, li fini tonbe sa. Sa, get sa. Li fini tonbe li. Sa mem pe atas lek lakoz pou tini li. Ki laz ou ena, hein? 77. Konbien tan ou res la? 26 an, 27 an la. La, ena dimoun fer 3 mwa, zot fini gagn lakaz lot kote, zot pe ale. Nou, 27 an, zot pa trouv nou, zot dir nou pankor. Deziem fraz. La, mo krwar inn ariv trwaziem fraz, sa kou la.